Karabaw. Na! Nasaan ka cow? Mo! Nasaan ka horse? Nasaan ka goat? Me! Nasaan ka pig? Wik, wik, wik! Nasaan ka hen? Kukak, kukak, kukak. Nasaan ka rooster? Oh! Wala na yun. Oh! Nasaan ka frog? Wak, akak, wak, wak. Wala. Kukak, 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 kukak. Ang goose. Bawal! Ak, ak, ak. Nasaan ka duck? Wak, Nasaan ka bird? titit. Nasaan ka pig? Pig. Wik, wik, wik. Nasaan ka turkey? Tul, tul, tul. Ano doon?